Arestado ang sarong lalaki huli sa pagpapabakalin ilegal na droga sa Purok 2 Barangay Ibingay, Masbate City, alauna nin hapon kanakaaging Biyernes. Binisto ang sospek na sarong 37 anyos na lalaki, bet collar sa sarong bulangan sa nasambit na syudad, residente kan Barangay F. Magallanes, parehong syudad. Nakuha sa posisyon kan sospek ang 12 gramo nin pigtutubo na shabu na nagkakantidad ni 81,000 pesos. Sigun sa Masbate Police Provincial Office, naaktuhang kan otoridad na nakaduty sa nasambit na lugar ang transaksyon kan sospek asing kan pigpabakalan kaining droga. Pigko-konsiderar man bilang high-value individual ang suspetsado. Panawagan talaga namin sa publiko na makipagtulungan sa mga law enforcement agencies para labanan po yung paglaganap ng illegal na droga. So ang lagi namin nire-remind na lahat tayo kahit sino pwedeng maging biktima ng mga gumagamit o mga tulak ng illegal na droga, lalo na kung tayo may mga anak, may mga kapamilya, relatives, pwede sila mabiktima. So hindi natin pwedeng sabihin na wala tayong pakialam kasi ang trabaho sa illegal drugs, trabaho po ng lahat. Dapat po lahat nakikialam. Padagos man napigahanap kan otoridad ang nakatakas na katransaksyon kan sospek. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Masbate CPS ang suspetsado asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 11 asin Section 12 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.